Бүгүн роттор экерларнагы жие келген күнө. Бэбэяга тыктабыл нарын таптал белетинен болор браник. 1993 жылга нациялар колбоктарын генеральный ассамблеядан алыктымыта. Быйыл республикага үйөн арыттан орду кем иллахты болор бут 95 жыл Элдархан Агарда сургун тутта. Кенлерден бидестре Евдокия Егор Семенов тарабеги корреспондент агадалады. Бүгүн браникенен агадалыйбы. Сиеного миниге стыла эбе хэжону, сыланитар, манитар. Семеновтар уяңары боллам, олықтырын суолын қолбауыттырам. Онтын ол 6-19 сылағы нюрба сандарар саскы жекті күнем, субу бағаха көрді кетеді. Нюрбухын үйнен тұрарын үрген бер әргім мұта. Оны болла хуа үргеме, ол үрге тақына тақ өлен қалы ол керетін мінкен яқа көрді хүй әтем дейбетім. Оны же туақтен көрді хөйтаны дейді. Бігі бігі хонсыл бұтын толуақ тақпыт, оны кен бігін алғақ тақты. Онан жолларын түстәбейт, Нюргухын сібәккеге сүгіруен, таптар сұрақтар ұлықан қыстарын Нюргустана дейін сұрақ тейлер. Ол кемтен ұлықтарын осколаны күтті сетемнен, Евдікие идәтчі жүгіер үлі ұшытала бұлчуд бердетен. Барыға бары көхнен болар тұсқылын білігінді ұғыл еті ұғықты баққа иін тұпұтнан сылжар. Кихе бу хөбүлүүрү детинен тохтата жөшө туугуран туран иштенер онна фантазията жөшө таккан ихе. Жиңигер Семеновтары жылга хаан үтен аннан көрбүт ылам. Эдердергер эки крашаанарын иштер биттерем. Сетти сылттан беттек жөгүер улаханы кылжар. Маныха ого сылас сыяна кыамнита күүгү эбер санааны бөөксүтер. Сеннерин буллан этелдер. Ой, мама лаппын доо жылдар. Аны мен мама лаппын, папа лаппын. Эхе күрдөм мен мама лаппын, папа лаппын. Аны эхеге ме пример ылаңыт. Күз көмө боло жаргытыган бие ме эхеге пример көрдөрө битче мен куругу мен сендер бир анды түйүн өрөтөбүн. Семеновтор курдук биян сылтан ордук кем. Илляхты колор бу 95 ытыгыл быйыл Элдархан Агардетин тутта атрас олдора көмүс кинеге 60 томугар кийипте. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чапускай.